Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti vamwe na minista mũveani wa kĩnandũ kaũntinĩ ĩno, Onesmus Mwĩa, nĩmevathana mũno na livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ĩla ĩkonetye maũndũ ma ũlũsani kwĩsĩla wakinĩ wa nyũmba ĩmwe kaũntinĩ ya Masakũ. Wavinya aweta kana masavu ma mwako ũsu onthe me ungu wa ũtongoi mũvĩtũku wa kaũnti ya Masakũ na vai ũndũ ũmũkonetye kyake nĩ kũĩkĩĩthya kana mwako ũsu nĩwathela na oyu ũtialĩte o vanini ũthele. Kĩla aa elĩ mavũthĩĩsya mũno nĩ moneeni ma amwe ma atongoi kaũntinĩ ya Masakũ ala methĩĩtwe maineenea livoti ĩsu, vala maweta kana aingĩ ma atongoi ala meũneena naĩ mevitha mawonzu ma ũlũsani nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana ve atongoi aingĩ maendee na ũlikya ũteti nthĩnĩ wa livoti ĩno yĩ mwanya ĩkonetye maũndũ ma ũlũsani kaũntinĩ ya Masakũ. Aiweta kana mĩvango yonthe vamwe na ilovi ila syavathĩwe mwako ũla ũendee na ũneenewa syavangiwe nĩ silikalĩ mbĩtu, na nde na ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩka ateo kwa oyu nĩ kũminĩĩa mwako ũyũ ũtonya kwĩthĩwa wĩ wa ũtethyo kwĩ kaũnti ya Masakũ. Unajua, wanaume wengine wanajua akiita mama mwizi, mama anaogopa. Tunaelewana? Kuna wale hapa, wao ndio wezi wale wakubwa, na Mungu anajua na kwa kanisa. Sasa wao, vitu ndogo ndogo kama ile nyumba ilianza wakati wa Mutua. Walipatiana tenda ya how much? You said 399 million. Na advertisement ikafanywa, na kazi ikapatiana. Sasa mimi kama mama nimeingilia wapi? Si nimekuta kweli ikiendelea. What I should not do is pass what the tender document says. Because even if I change that na kuna tender, mimi nitapelekwa wapi? Kotini. Tunaelewana? Yangu ni kumaliza hiyo building. Ũũ wakwatwa mbau nĩ minista mũveani wa kĩnandũ Onesmus Mwĩa, ũla waweta kana ala methĩĩtwe maineenea naĩ livoti ĩno, namo maendee na ũtwaĩĩsya syĩko sya ũng'ei kaũntinĩ ya Masakũ, na meneena kĩĩ ĩtina wa myanya yoo ya kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũng'ei kũlindwa kana nzĩa ila manatwaĩĩsye ite mbaĩlu kũvetangwa. Five more stories. Saa hii inaenda kuisha. Nimeshangaa juzi niliona kwa Citizen TV wakisema project cost ni 230. Na nikisoma hiyo report, very clear. Actually, it's not an audit issue for this year. It's only carried over as previous year unresolved issue. Inasema hivi, certified works to date, 230 million. Ati na mtu anaenda kuripoti anasema ati hiyo project it is worth 230 million. Si mnaanza kuona kama hii siasa inaingilia. Hiyo ndio yote tunaona, si hatuoni. Mimi nataka kuambia hivi. Shield governor for these crooks. The crooks. I'm telling you the truth. Sababu wamewafungia njia ya wizi, ndio wanasikia, hata huwezi kuona barabara, ndio wanasikia hiyo maneno mingi mnasikia. Wengine wao wenye wanapiga kelele, ama I say as it is. Tupatane kwa uwanja na wao. Ngavana Wavinya aiweta kana ndesa ĩtĩkĩla kũtelemw'a nĩ kĩneene kana kelele sya kĩũteti ila syĩendee kaũntinĩ ya Masakũ kũkonya ũthũkũmi wake, na aingĩ ala maendee na ũneena ii maendee na ũvitha mawonzu moo kana ũthũkũmi woo wĩna ũlũsani isionĩ syoo kana mĩlatinĩ ĩla manengetwe. Vitu vingine, kelele mingi hapa. Wengine ndio wanakula hii kwale. Na mnaona wengine hata wanaanza kukimbia kutoka kwangu. Kazi yangu kukula makwale hapa Mavoko. Hiyo sitakubali. Hiyo pesa ya Kwale ikuje itengeneze kinga, ikuje itengeneze hospitali, itengeneze Court Road na kule kwingine. Pesa yenu irudi kwenu. Waniite, if they say I'm blue and I know I'm, ama wakisema mimi ni hii na mimi siko hii, then it doesn't bother me. I know myself, I know my heart and my soul. Tunaelewana? Hiyo wizi, hiyo maneno ya hao ndio wezi bwana. Wengine kazi yao ni kung'oa mabati na kuweka wengine na kupaka vitu rangi. Hiyo maisha hatutakubali. Lazima maendeleo yaendelee Machakos. I'm accountable and I'm a woman. Nataka kusema hivi, hao wengi wao wenye wamekuwa wanapiga hii kelele ndio walikuwa wanafanya hizo projects. Unapata mtu in the last 10 years amefanya projects worth 2 billion na ni zake ni hewa. Saa hii wanataka kumweka uoga wawapatie na project ya hewa. Tutakubali kusimama na mama? Mimi nawapatia onyo hao wakora. The time of blackmailing people is over. Machakos will be run professionally. Hatutakubali wasukume mama na siasa duni ndio waweze kufanya maovu. Na nataka tusikizane hapa. Maovu ya miaka 10 iliyopita, mama hawezi kusuluhisha na mwaka mmoja. Ni ukweli? No kana kwongelanga ũkwati na ilovia sya kaunti ya Masakũ, Wavinya aiweta kana nĩwosete matambya na kwongela ũkwati wa ilovia masivitalĩnĩ, na kĩla nĩ kĩeleelo kya kwongelanga ilovia ila itonya ũthũkũma mwene nthĩ isionĩ syonthe sya kaunti ya Masakũ. Mahospitali nikimalizia, I was collecting zero. Zero money from hospitali. Nimeweka computer system. Can you believe I have collected 197 million kutoka kwa mahospitali? Hiyo pesa ilikuwa inaingia kwa mifuko ya watu. Na hao watu ndio wako na kelele. Mwingine anapatiwa barabara kama ya Kina, hizi mtu alikuwa amepatiwa contract. Amekula pesa, hajamaliza. Mimi sitafanya hivyo, na siogopi mtu, na siogopi mwanaume, ninaogopa Mungu. Pesa yenu itarudi kwenu. Tunaelewana? Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.